Awe nos ta sigui ku nos programa Riba Ruta pa e weganan importante di selekshon di Kòrsou pa ku Concacaf Nations League. I nos tin awe komo invitado un kara konosí den mundu di futbòl na Kòrsou ku tin eksperensia tantu komo hungadó i tambe asistente den selekshon nashonal di Kòrsou. Nos tin awe huntu ku nos Zinho Constancia. Zinho, felis dia, kon ku sta? Danki pa ta huntu ku nos. Nos selekshon di Kòrsou tin dos weganan importante próksimamente. Ban kuminsá ku abo ku eksperensia den selekshon di Kòrsou, tantu komo hungadó i tambe komo asistente pa algun aña tambe. Bo ya, mi leba mira bis'é, m'a pasa momentunan hopi bon ku selekshon. Segun tempu ku mi tabata hungadó, nèt den e tempu e selekshon tabata den su pik, nos papia di añanan 2017, 2016, 2018, 2019 bin ariba. Nos tabata momentunan hopi great. M'a pasa momentunan hopi dushi, eksperensia ku ya nunka mas mi no ta lubidá. Despues di e parti ei m'a sigui tambe ku den e parti di tékniko, m'a wòrdu toegevoegd na e tèknische staf. Tambe mi ta tin momentunan bon, momentunan ménos bon, pero mi tin ku bisa mi ta hopi agradesido pa e oportunidat, anto sigur ku e eksperensia ku m'a haña durante di mi mi periodo ku e selekshon nashonal. Awor bo tin un periodo ku bo ta pafó, anto bo ta mirando e desaroyo, sigur e ultimo e aña aki nos a bin ku Dick Advocaat komo entrenador. Kon bo ta mira e selekshon? Kon bo ta mirando e selekshon bayendo e dos weganan importante? Mi ta kere ya tur hende sa dje esei prome kos ku e selekshon ta pasando aden e ta pasando aden e momento di transforma dus di e top tijd ku e ta tin pa kuminsá wak ku un era nobo. Mi ta kere nos a kuminsá no manera nos ta ferwagt di loke ku nos mester hasi pero mi ta kere sigur ora nos bènga na kasa kinan a koe ta un diferensia grandi pa nos hungadónan sigur ku a erfaring mi ta papia ku ora nos tonga na kas. Nos tonga mucho mas mihó, dus mi ta mi ta mi ta mi ta mira ku e dos weganan aki sigur Kòrsou lo bai gana na kasa. Awor ban finalisá asina aki, Kòrsou tin dos wega importante, nos tur sa ku e dos weganan nos mester gana pa nos promové bèk pa Liga A enton bai Gold Cup. Pazinho Constancia, eks hungadó, eks asistente den selekshon, kiko mester pasa dia 15 i 18 i kua, si bo ta tribi di bisa, kua ta e hungadónan importante pa Kòrsou den e E dos weganan aki pa nos sali di Porta Grandi. Bon ya, loke tin ku hasi ta, mi ta promé ku mi ta kere ku Kòrsou tin ku tek an su nivou. Pasobra e nivou ku nos a tek an e último dos wendownan no ta e nivou ku e tim por yega na dje. Oke, dus si Kòrsou mester por tek an e nivou ke pon ariba dje e kalidat ku nos tin, ku nos por yega na esei, mi no ta mira ku nos lo bai mester tin problema ku Sint Lucia ku Sint Maarten na Kòrsou. So mi a bisa wei nogmaals ora bo ta hunga na kas riba bo vèlt ku bo kustumá den bo omgeving e ta totalmente un otro un futbòl fe ora bo tin ku hunga na sigur den e paisnan inglesnan riba e tipo di terenonan ku nan tin ei e ta hasi un diferensia pa nos. Ke men di esei ta e kosnan mas prinsipal nos tin ku sòru pa nos hala nos nivou. Mi ta spera ku tur e E belangrijke spelernan ta fit, ku nan lo ta ei presente, antombra ku nos por duna tur ku tin, pasobra mi ta sinti ku e team ta hunker na éksito, ta hunker na viktoria, pasobra esei tambe ta na bo un motivashon sigur pa bo por sigui pa ora ku bo tin ku bai subi riba e ruta di eliminatoria pa mundial, e ta bon pa bo por sluit af e último window aki pa binti 24 ku un bon vertrouwen pa bo por habri 2025 ku un vibe positivo. Sigur. Bo por atende asina di Zinho Constancia, ex hungadó, ex asistente tambe den seleccion. Bo por atende kiko e ta bisa ta e puntonan importante pa ku seleccion den dia 15 i tambe dia 18 awor. Den e weganan importante kontra Sint Maarten Frances i tambe Sint Lucia. Awor nos ta bai kombersá ku Danilo La Cruz, representante di Corendon, riba e plan di Corendon pa ku e weganan di selekshon di Kòrsou. Danilo, felis dia pa bo tambe. Corendon huntu ku selekshon di Kòrsou. Konta nos di e proyekto aki, kiko bosan tin pa pueblo di Kòrsou rondó di e weganan di selekshon di Kòrsou? Yes, manera hopi hende sa kaba, Corendon ta e main sponsor di FFK, ku ta e Federashon di Futbòl Kòrsou, e tim di nashonal di Kòrsou. Anto nos semper a para pa sostené deportenan, kisas mas sentralisá na Hulanda, pero esaki a transfer pa bira pa Kòrsou tambe i esaki nos ta sumamente orguyoso di dje i e aña aki nos ta focus riba e atobre un bia mas e team di Kòrsou ku ta bai tin wega den novèmber aki i nos tin un. un partnership huntu ku Extra i ku Viba di e organisashon di Banda Bou pa nos hasi e weganan aki aun mas grandi. Konta nos di esei, aun mas grandi, na ki bo ta referí? Korekto, pues huntu ku Extra ku Viba nos ta partner op pa nos parti karchinan gratis na algun bario di Banda Bou i tambe Banda Riba. Nos ta bai tin riba e website di Extra e page bosnan por wak e planning ku nos tin pa e siman aki ku nos ta bai algun bario na Banda Bou pa parti e karchinan i tambe nos tin busnan ku ta trese i hiba e hendenan di Banda Bou bek na stadion i tambe nan kas bek. Tur dos wega? Korekto, tur dos wega, djaluna i e djabièrnè promé. Awor e ora ei, djasabra ki ora ei Ta bai tin e repartimento di karchi fin ki ora mas o menos nos ta Korekto, sali? nos ta sali nos hotel na Otrobanda for di ocho or di meinta i bo por topa nos na Barber, na Soto i tambe na Tera Kora. Si, un algu tur afó ku Korekto. Corendon ta bai yuda asina pa engrandesé e ambiente durante Korekto. di Wega di Kòrsou. Anto ta bai tin un sekshon tambe nos a komprondé Pa e Correcto. fanaticonan cu bini cu e busnan di Corendon. Yes. Debí na e kantidat di hende ku nos ta invitando pa bin sostené e wega aki, nos tin un sekshon den SDK speshal pa Corendon Extra i Viba i nos ta invitá boso tur pa bin seka nos, bishitá nos sekshon, tag nos riba Instagram, pasobra nos ta invitá pueblo di Kòrsou pa bin mas tantu hende posibel pa huntu nos por sostené nos tim nashonal. Sigur, sigur. Bo mes por atende tambe e parti aki tambe ta bay ta hopi, hopi interesante. Un seccion grandi pa fanaticonan cu corendo ta sòru pa karchi y bus pa nan den Stadion Ergilio Hato dia diesinku i diesocho ora contra Sint Maarten y tambe Sint Lucia.